Oboke nigo bwakorekanire ase chinsemo 22 ime y'ense, abwo ase bwakorekanire ase chinsemo chie chibunge isano nemo egati yabo ensemo y'ebunge ya Magarini ecounty ya Kilifi, ensemo y'ebunge ya Banisa ecounty ya Mandera, ensemo y'ebunge ya Mbeere North ecounty ya Embu, ensemo y'ebunge ya Ugunja ecounty ya Siaya, ensemo y'ebunge ya Kasipul ecounty ya Homa Bay, naboigo ensemo y'ebunge ya Malava ase ecounty ya Kakamega. Ase ensemo yende nigo boigo obochori obwo Oboke bwagenderera ase ecounty ya Baringo ase ekerogo ki'oboseneta. Ase ekerogo ki'obo MCA nigo bwakorekana chiwodi 15 egati yabo ewodi ya Kariobangi North ecounty ya Nairobi, Chewani ensemo ya Tana River, Fafi, Garissa, Mbumuni North ase ecounty ya Machakos, Lake Zone, Nam ensemo ya Turkana, Angata na Nyuki ensemo ya Samburu, Chemudu, Kaptenyu ecounty ya Nandi, Narok Town ase ecounty ya Narok, Parko Ecounty ya Kajiado, Kisa East, Kakamega, abwo ase ecounty ya Nyamira boigo bwakorekana ase ward ya Nyansiongo, Nyamaiya ne ward eri y'Ekerenyo. Na ase ensemo eyende ase omoerio naboigo nigo bwagenderera ase eward eria ya Kabuchai. Chingaki obochori oboke bwakorekana rituko ria rero nigo boigo abanto ao gose abarwaneri b'ebirogo ao nigo besokia ase okwebekera ekura entang'ani. Tiga ng'o torarigererie Narari aya agenderere ase obochori obo iga oboke ase chinsemo echiga 22. Don't show his ballot paper. Thank you. Tumpatie nafasi hapo kidogo for the booth.